What up gang, Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei. Assalamualaikum, it's your boy Kimisko Verto and welcome back to my channel yang semestinya hanya akan borak berkenaan dengan One Piece. Masya Allah guys, aku tak tahu macam mana nak gambarkan chapter kali ini. Memang menangkap ke seluruh organ-organ kan, sampailah tak tertahan air mata kita yang membaca chapter kali ini. Tapi aku tak tahu, mungkin korang biasa-biasa je, tapi bagi aku dah bang kata meleleh air mata lagi dah kan. Tapi itulah, korang yang belum baca lagi chapter ni, so please tonton video ni sampai habis sebab this is one of the saddest moment in One Piece. Chapter 1102 dimulakan dengan menampilkan jewelry Bonnie yang memulakan pelayaran pirate-nya dengan mencari keberadaan ayahnya. Mereka mengunjungi sebuah pulau yang diyakini Kuma berada di tempat tersebut. Namun di tempat itu juga terdapat beberapa anggota Marine yang sedang mengawal tempat tersebut. Namun perkara demikian bukanlah masalah bagi mereka. Mereka segera menjejakkan kaki di lokasi tersebut. Pirate Bonnie dikatakan kerap meninggalkan banyak sekali budak-budak dan juga orang tua yang terluka setelah serangan mereka. Namun mereka sebenarnya adalah Marine yang diubah oleh Bonnie berkat kekuatan dari Bonnie sehingga Marine percaya bahawa mereka adalah pirate yang benar-benar jahat. Para Marine di sana berkata bahawa mereka itu adalah manusia sampah yang kotor. Setelah berjaya menumpaskan Marine di sana, Bonnie sempat menanyakan kepada penduduk di sana apakah mereka pernah melihat lelaki yang berbadan besar. Jawapan dari mereka adalah pernah melihatnya dan sekarang dia ada di pinggir kota. Namun sayangnya Kuma kembali menghindar dengan mengatakan pada Bonnie bahawa dia tidak boleh bertemu dengannya dan harap agar Bonnie mengerti keadaannya. Kuma juga sedikit terkilan setelah mengetahui Bonnie kini menjadi seorang lanun. Namun walau apapun keadaan, Kuma terpaksa mengelak dari bertemunya. Kemudian Kuma menghilangkan dirinya dengan kemampuan Devil Fruit-nya. Setelah pirate jewelry Bonnie tidak mendapatkan jejak dari Kuma di pulau tadi, mereka pun kembali berlayar dan berharap menemukan berita tentang keberadaan dari Bartholomew Kuma. Bonnie juga berharap untuk bertemu suatu saat nanti dengan The Sun God Nika. Bonnie berkata, bayangkan wajah ayahku saat aku menceritakan aku menemukan Nika di suatu pulau. Dia pasti berasa gembira. Sementara itu panel berpindah ke East Blue, tepatnya pada saat Pirate Arlong sudah dikalahkan oleh kru Pirate Topi Jerami. Pada ketika itu Luffy sudah menjadi sorotan dunia. Panel menampilkan Luffy yang sudah mendapatkan bounty pertamanya, iaitu berjumlah 30 juta berry. Di panel ini kita dapat melihat reaksi Luffy yang begitu gembira dengan jumlah bounty yang diperolehinya. Sementara itu surat kabar bertebaran memperlihatkan selebaran poster dari Luffy yang tersebar ke seluruh penjuru dunia. Hal itu pun mendapatkan beberapa respon dari mereka-mereka yang terkenal. Antaranya adalah para anggota dari Revolutionary Army. Di panel ini kita dapat melihat bualan antara Sabo dengan Dragon. Sabo berkata, ke lockdown? Untuk apa? Dragon tidak mengendahkan soalan Sabo, bahkan dia bertanya kepada Sabo, siapa yang menjaga kawasan tersebut? Sabo menjawab, yang menjaga lockdown adalah Smoker. Kemudian scene beralih ke arah Ace dan juga Jinbe. Ace bereaksi dengan tersenyum melihat poster buruan yang ditunjukkan kepada Jinbe. Jinbe benar-benar terkejut bahawa Luffy sudah mengalahkan Arlong yang merupakan seorang manusia ikan. Kuma juga sempat melihat poster bounty tersebut dan sedikit menyindir takdir yang ditimpa Dragon kerana anaknya juga menjadi seorang penjenayah, iaitu seorang lanun. Kemudian kita beralih ke Bonnie dan juga krunya. Di sana dia memberikan semangat yang mereka akan mencuri beberapa harta karun dari pirate yang lain. Namun mereka juga akan memberi bantuan kepada mereka-mereka yang memerlukan. Bonnie kemudiannya mengubah dirinya menjadi sosok dewasa dengan memakaikan lipstick di bibirnya. Para krunya berkata bahawa lipstick tersebut benar-benar memberikan dia energi. Lalu supaya lebih cantik penampilannya, Bonnie memakaikan dirinya anting-anting di bahagian bawah matanya. Ini agar terlihat semakin mencolok dan agar tidak mudah untuk dikenali oleh ayahnya nanti. Bonnie berkata selanjutnya, dia akan menjadi terkenal. Jika dia melakukan hal tersebut, ayahnya pasti akan memperhatikannya. Kemudian panel berpindah ke New World, tepatnya di Egghead Island. Vegapunk memperlihatkan kepada Kuma deretan robot-robot canggih yang sudah dia buat dari kloningan tubuh Bartholomew Kuma. Robot-robot tersebut berbaris rapi dengan berada di dalam tabung gelembung dan merekalah pasifista yang kita kenali. Namun di sini Kuma bereaksi dengan melihat hal tersebut. Dia mempunyai feeling yang buruk akan hal itu. Kuma menjelaskan kepada Vegapunk, selain ini, apakah kau mendengar berita tentang ada seorang anak kecil yang sudah mendeklarasikan perang terhadap pemerintahan dunia? Vegapunk pun terkejut setelah mengetahui yang Dragon mempunyai anak. Kuma berkata bahawa dia tidak dapat menyembunyikan apa-apa pun dari Vegapunk kerana tentu Vegapunk mempunyai kontrol setelah melihat semua ingatan darinya. Takdir yang luar biasa, seorang lelaki dengan kemampuan getahnya ingin melawan pemerintahan dunia. Ini seperti layaknya sang pahlawan pembebasan Nika. Kemudian kita berpindah ke insiden Thriller Bark.
Di sana Kru tepi jerami sedang berusaha untuk mengalahkan salah satu Shichibukai yang bernama Gekko Moria. Di sana pun terlihat Kuma yang berada di tempat tersebut. Dia berkata bahawa dia mendapatkan perintah untuk mengeliminasi Mugiwara Pirate di tempat tersebut. Dia juga ke sana untuk mengambil kepala dari sang Kapten Monkey D. Luffy. Namun kru Luffy memberontak dengan kata-kata Kuma itu. Kemudian Kuma terus menggunakan teknik Ursus Shock dan menghancurkan sebahagian dari pulau terapung tersebut. Lalu momen Nothing Happened juga diperlihatkan dengan Zoro yang mengorbankan dirinya untuk merasakan luka yang selama ini Luffy dapatkan di Thriller Bark. Sebelum Kuma meninggalkan Thriller Bark, Kuma berkata bahawa kau mempunyai nakama yang cukup luar biasa, Dragon. Anakmu memang seperti yang kau harapkan. Kemudian selanjutnya panel memperlihatkan kejadian yang berlaku di Sabaody Arc, di mana di tempat tersebut ada Pirate World Generation. Kemudian Kuma telah mendapatkan satu panggilan daripada World Government, di mana mereka memanggil ketujuh Shichibukai datang berjumpa. Pihak World Government berkata kalau menolak untuk datang, gelaran Shichibukai mereka akan ditarik kerana masa untuk eksekusi podcast PA sudah ditentukan. Ini artinya perang dengan melawan Pirate Shirohige akan segera terjadi. Kemudian scene beralih ke Pulau Sabaody. Bonnie dan juga para krunya sedang makan di sebuah restoran. Bonnie kelihatan naik angin kerana makanannya lambat disiapkan dan Gyo cuba untuk tenangkan Bonnie. Di luar dari restoran tersebut, adanya Bartolomeo Kuma yang melihat anaknya dari sisi tingkap. Kuma berkata, ini terakhir kalinya aku melihat wajahmu. Jadilah pirate yang kuat. Kemudian Bonnie terdengar teriakan dari dalam kedai tersebut yang mengatakan bahawa ada pirate yang baru sahaja menyerang seorang Tenryubito. Mereka akan mengirimkan kapal perang dari markas angkatan laut. Kuma yang mendengar hal tersebut langsung memeriksa keadaan situasi di sana dan tertanya-tanya siapa yang benar-benar berani untuk menyerang seorang Tenryubito. Seluruh dunia tahu hal itu adalah tabu dan menyedari Pulau Sabaody adalah sangat dekat dengan Marine Headquarter. Jadi tindakan seperti itu sama seperti membunuh diri. Kemudian betapa terkejutnya Kuma melihat dari atas atap Human Auction House itu apabila dia melihat Luffy lah, orang yang menentang Tenryubito. Kuma berkata belum ada yang pernah melakukan hal yang seberani ini selama ratusan dan ribuan tahun yang berlalu. Ini adalah sebuah pengkhianatan dengan kejadian tersebut. Tidak lama setelah itu, pasukan World Government mengutus salah satu admiral datang ke sana, iaitu Admiral Kizaru yang akan mengeksekusi kru Mugiwara atas perbuatan dari mereka di sana. Dan kerana itu, Kuma segera hadir ke sana untuk menyelamatkan Luffy dan lain-lain. Sambil dia membantu kru Luffy, Kuma turut memohon maaf dalam hatinya kepada Dragon dan Ivankov kerana memencilkan diri tanpa sebarang berita dan kata. Namun setidak-tidaknya dia dapat meninggalkan jejak dari dirinya sendiri melalui Bonnie dan juga Luffy. Masa depan mereka akan menjadi satu-satunya peninggalan dirinya. Lalu satu persatu kru Luffy dihilangkan oleh Bartolomeo Kuma dan Luffy menangis di sana dan berkata, aku tidak dapat menyelamatkan mereka. Namun Kuma berkata sebaliknya di dalam hati, kau salah. Aku hanya menunjukkan level yang kau harus gapai di New World. Kau dan nakama-nakama kau belum siap di sini. Jadi jangan ke sini dahulu kerana suatu hari nanti kau akan menyelamatkan dunia ini. Kemudian berpindah ke adegan Egghead Island. Di sana Vegapunk ditugaskan untuk memasang mekanisme penghancur diri di tubuh Bartolomeo Kuma kerana mereka takut pengkhianatan akan terjadi. Disebabkan itu, Vegapunk tersangat-sangatlah marah atas hal tersebut. Namun Senjekar Siasatun mengatakan jangan mengeluh. Itu bukannya hak kamu untuk melawan kehendakku. Satun berkata lagi, bagaimana kalau dia menjadi jahat dan tak ada cara untuk menghentikannya? Vegapunk langsung menjawab, namun kalian berlima memiliki prioritas tertinggi di hierarki arahan. Satun berkata, jangan menjawab. Aku tidak tertarik pada pandangan ilmuwan yang dibayar, Vegapunk. Kemudian Vegapunk berkata, kalau begitu, sebagai gantinya, biar aku simpan memorinya. Aku menemukan sirkuit otak yang memperbolehkan seseorang berpindah antara dua kesadaran mirip kepribadian yang berbeza. Itu pun kalau kau mengizinkan aku untuk mengujinya. Senjekar Siasatun menjawab, aku sudah memberi perintah kepadamu. Hapus semua kepribadian sepenuhnya. Pastikan tidak ada bekas darinya yang tersisa. Sekiranya tidak, kau tidak akan aku maafkan. Ingat, aku ini juga seorang saintis. Percubaan untuk menipu aku akan gagal. Vegapunk berkata, tapi kalau kita melakukan semua itu, Kuma tidak akan bertemu lagi dengan anaknya, Bonnie. Kemudian kita pun akhirnya berpindah ke adegan yang sungguh menyedihkan dalam sejarah One Piece ini, di mana itu adalah hari tepat kepribadian Kuma akan dihapuskan. Kuma di sana berkata memang hanya 2 tahun, tapi rasanya sungguh menyenangkan. Vegapunk berkata, sepertinya tugas pertamamu adalah pertarungan dengan Pirate Shirohige.
Aku diminta untuk menyiapkan batalion pasukan kloninganmu, Kuma. Kemudian Kuma menjawabnya, oh begitu. Setelah itu selesai, ada sesuatu yang ingin ku minta kau programkan padaku. Permintaan tersebut adalah melindungi kapal Mugiwara Pirate. Kuma berkata, hanya sampai salah satu dari mereka kembali. Aku ingin sekali menjaga rumah mereka tersebut kerana aku tidak dapat menyaksikan perkembangan dari mereka. Vegapunk lantas bertanya kepada Kuma masa depan apa yang kau impikan untuk budak itu. Kuma berkata, tindakannya membuatku tersentuh. Aku tahu nikah itu adalah legenda, tapi akan bagus sekali kalau memang ada seseorang di luar sana yang tersenyum memakai ritma liberation, ritma yang kuajarkan pada Bonnie. Dan kalau ada pahlawan di luar sana yang suatu hari nanti akan mengubah lautan, aku yakin dialah orangnya. Vegapunk kembali bertanya, revolutionary menempatkan harapannya pada pirate. Jadi kau menyokong seekor kuda hitam yang luar biasa. Pemikiran yang tidak lazim itu adalah bukti dari rasa kemanusiaanmu. Baik, sebelum kita memulakan, ingat untuk mengeluarkan kenangan itu untuk penelitianku. Janji tetaplah janji. Kuma di sini kemudian lantas membuat sebuah gelembung besar dengan telapak tangannya yang berisikan tentang informasi ingatan yang dia miliki. Vegapunk bertanya apakah ini menghapus ingatan Kuma dengan menyeluruh. Kuma kemudian menjawabkan bahawa ini adalah salinan tapi akan hilang saat ia disentuh. Vegapunk meminta Kuma untuk tidak merisaukan hal tersebut kerana dia sudah merancang sistem yang memperbolehkan dirinya untuk melihat tanpa menyentuhnya. Jadi letakkan sahaja di situ. Kuma pun terakhir kalinya berkata, jadi inilah jalan kehidupanku. Saat Vegapunk ingin menarik tuas tersebut, seolah-olah suasana menjadi slow motion dan kita diperlihatkan seluruh kehidupan Kuma dari umurnya kecil bersama-sama ibu dan ayahnya yang sangat-sangat dia cintai. Kelihatan kedua-dua ibu bapanya dengan wajah yang sangat bahagia memanggil namanya. Dan kemudian sejenak beralih ke episod paling menyedihkan dalam kamus hidup Kuma. Bukan sahaja dia kehilangan ibu tanpa pengetahuannya, bahkan ayahnya juga ditembak di hadapan matanya sehingga dia keseorangan diri bertarung hidup di God Valley sehingga dia bertemu dengan Ivankov dan Genie yang kedua-dua mereka dilihat turut memanggil nama Kuma dalam ingatan Kuma tersebut. Dan hari-hari dalam hidup Kuma menjadi sedikit ceria sehinggalah saat Genie diculik dan kemudian dia mendapat tahu lokasi Genie namun gagal menyelamatkan Genie. Namun hidup Kuma kembali menjadi bahagia setelah hadirnya Bonnie dan bertambah gembiranya hidup Kuma di saat pertama kali Bonnie menggelarkan dirinya seorang ayah. Dan kemudian Kuma terus berlari dalam hidupnya untuk menyembuhkan penyakit Bonnie. Dan setelah Bonnie berjaya dirawat, Kuma kembali berlari dan mengejutkan kali ini Kuma berlari daripada Bonnie demi keselamatan anaknya yang tercinta itu. Kemudian sebelum menarik tuas itu, Vegapunk mengatakan bahawa kehidupan Kuma langsung tidak pernah menyakiti atau menyusahkan sesiapa pun. Namun kematian Kuma lah yang akan menyakitkan semua yang mencintai dirinya. Dengarlah baik-baik wahai kawan, kau juga adalah seorang wira, bukan hanya kepada Bonnie, bahkan kepada sesiapa pun yang pernah kau jumpai. Kemudian Kuma mengatakan bahawa dia tidak dapat gambarkan betapa besarnya dia terhutang budi kepada Vegapunk kerana telah menyelamatkan nyawa anaknya. Dan kalam terakhir Kuma yang ingin Vegapunk sampaikan kepada Bonnie adalah, selamat ulang tahun ke-10 wahai anakku Bonnie. Dan chapter berakhir dengan memperlihatkan Bonnie yang sebelum ini telah ceroboh masuk ke dalam bilik NICU dan telah menyentuh gelembung udara milik memori Kuma. Dan kini sedarlah Bonnie sebesar apakah sayangnya seorang Bartolomeo Kuma, ayahnya, kepada dirinya. Guys, aku nak bagi tahu korang untuk next production t-shirt Scoverto. Design dah siap memang canggih. Jadi aku belanja korang teaser dia. Tapi sebelum tu aku nak bagi tahu berita baik kat korang, which is 20 orang bertuah akan mendapat harga baju yang akan dihasilkan akan datang dengan nilai RM5 sahaja. Korang just buat pembelian t-shirt design gift 5 ini dan dalam parcel tu akan ada satu sampul yang terisi voucher tersebut. So guys, cepat dapatkan baju gift 5 yang dah tak banyak lagi berbaki. Hubungi nombor tertera atau tekan link di ruangan pin komen kat bawah. Dan tanpa melengahkan masa lagi, inilah dia teaser untuk 4 desain terbaru dari Kimi Scoverto. Ikuzu Yarodomo.